Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Je termine maintenant les cours de grammaire. Aujourd'hui, je vais vous parler. اليوم سأكلمكم عن عنصرين في اللغة العربية وفي النحو العربي. الأول هو الفاعل. الفاعل c'est le nom d'agent, celui الفاعل هو الذي يقوم بالفعل. C'est-à-dire, il y a l'événement, voilà l'action qui est le fi'l, akala, qui a fait l'akl, l'action le manger ou de manger, al-muallimu. Donc, al-muallimu fa'ilun marfu'un. Akala, il a mangé quoi? Il a mangé tuffahatan. Akala المعلم تفاحة. هذه جملة تامة. هذه جملة تامة وغير منفية. Il n'y a pas de négation. وهي جملة فعلية. Parce que هذه الجملة سماها c'est une phrase verbale parce qu'elle commence par un verbe. أكل, on va faire maintenant, on commence un petit peu l'analyse grammaticale des phrases. أكل, أكل فعل ماضي مبني على الفتح. Je peux dire منصوب. مبني على الفتح. Je peux dire منصوب et c'est pas trop grave, mais مبني على الفتح ça veut dire qu'il est أكل. Au passé il est toujours figé comme ça. Il peut pas avoir autre forme. المعلم, toujours, quand il y a un verbe, il faut rapidement que tu cibles, ou tu vises directement dans la phrase, il faut que tu cherches, tes yeux, il faut qu'ils soient sur le fa'il. إذا كان هناك فعل. Quand il y a un verbe, il faut toujours le sujet, c'est-à-dire celui qui fait l'action. المعلم هو الفاعل. والمعلم فاعل مرفوع. Donc je comprends quelque chose, que le fa'il دائما مرفوع. Toujours il y a رفعة ici. La marque تاع الرفعة هنا بالضمة, si vous voulez rajouter بالضمة الظاهرة على آخره, sur sa fin. فاعل مرفوع بماذا؟ La marque تاع الرفع الضمة. Et on a autre marque de رفع, vous allez voir. Donc là, la position محل الإعراب هو الرفع. Faites attention à ça. الرفع. Donc, الفاعل دائما مرفوع. مرفوع. ضف إلى ذلك الفاعل في اللغة العربية. Et le 90% des gens qui s'occupent de la grammaire disent il faut jamais qu'il précède le الفاعل لا يتقدم فعله. Je peux pas dire المعلم أكل تفاحة. C'est vrai, la phrase peut-être ne change pas beaucoup de sens, mais le rôle de المعلم هنا ça devient مبتدأ مرفوع. Si je dis المعلم أكل تفاحة, le maître a mangé une pomme, ou أكل المعلم تفاحة. Donc الفاعل هو مرفوع ولا يتقدم فعله. Il ne devance jamais son verbe. تفاحة مفعول به منصوب. أكل quoi? Il a mangé quoi? تفاحة. Donc c'est un complément d'objet direct. Là je dois mettre nasb. Donc, هذا محل الإعراب, la situation d'un complément d'objet direct, la situation, c'est-à-dire sa place, toujours النصب. Ici, sa place, toujours الرفع. وهذا هو الفعل. أكل المعلم تفاحة مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره. Quand je dis bi الفتحة, c'est-à-dire la marque de son nasb. هي الفتحة. On peut avoir autre marque et vous allez voir là dans les applications. Bon, petite remarque pour le complément d'objet direct. Parfois, le verbe n'a pas besoin, même en français. On a les verbes transitifs et les verbes non transitifs. Parfois, le verbe n'a pas besoin d'un complément. Nazala al-mataru. Nazala al-mataru. Il pleut. Donc, j'ai pas besoin
ou al-mataru yanzilu. J'ai pas besoin d'un complément. Sa'ada ar-rajulu. Tout, il ne demande pas un complément. وإلا هناك فعل هذا الفعل هو فعل ماضي متعدي. هذه parmi les types des verbes. متعدي إلى مفعول. Il demande متعدي, c'est-à-dire il est transitif à un complément d'objet direct. Et parfois en arabe, nous avons des verbes qui sont transitifs à deux compléments d'objet direct. Par exemple, وجدت العمل في الصيف وجدت العمل في الصيف شاقا. وجدت العمل في الصيف, j'ai trouvé le travail en été dur. Je l'ai trouvé dur. وجدت العمل مفعول به منصوب في الصيف شاقا. Parfois, tu as deux compléments d'objet direct. Je récapitule. Donc, j'ai le verbe. ولدي الفعل والفاعل الذي لا يمكن أن يتقدم فعله. هذه parmi les signes تاع الفاعل. والمفعول به الذي يمكن أن يتقدم الفعل. المفعول به parmi ses remarques, il peut devancer le verbe. Exemple, كما في القرآن يقول فأما اليتيم فلا تقهر. فأما اليتيم فلا تقهر. اليتيم هنا مفعول به منصوب مقدم. فأما اليتيم فلا تقهر. والله يقول الله سبحانه وتعالى يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم. Donc المعذرة هي الفاعل والظالمين مفعول به منصوب. السلام عليكم ورحمة الله. يقول الله سبحانه وتعالى في الفعل والفاعل والمفعول به. أنتم من؟ فريقا مفعول به منصوب مقدم وفريقا تقتلون. محل الرفع comme un sac si vous voulez. Les sacs en langue arabe on a un sac. Le nasb on a un sac. Le raf on a un rafa c'est-à-dire où on a un sac. Le jazm on a un sac. في محل نصب وفي محل جر. Donc il faut savoir, je vais vous donner une liste après, tout ce qui est marfou en arabe, tout ce qui est majrour en arabe, tout ce qui est مجرور ومنصوب en arabe. محل هذا محل رفع. محل c'est un local si tu veux, ou un lieu, ou un endroit, ou une situation, comme tu veux. محل رفع. وهذا منصوب aussi محل نصب. Bon, لقيت التلميذة المعلمة. التلميذة المعلمة. C'est bon, une fille a rencontré son professeur ou son maître. لقيت التلميذة المعلمة. المعلمة مذكر. لقي فعل ماضي والتاء si vous voulez rajouter للتأنيث تاء التأنيث. هذه تاء التأنيث. لأن pourquoi التاء هذه ça donne que celui concerné c'est une femme. Parce que si c'était un garçon لقي التلميذ المعلمة. التلميذة هذا c'est un nom féminin مرفوع فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. المعلمة مفعول به منصوب. C'est clair ça. Bon, on va faire maintenant, on va le transformer en duel. Laqiyat, donc ça va rester pareil, il n'y a aucun changement, je vous ai dit la dernière fois, quand le sujet est présent, est clair, est visible, est collé au verbe, donc laqiyat, at-tilmidhatani, at-tilmidhatani, je pense tout ça c'est pareil, moi je dis at-tilmidhatu. C'est tout, parce que le reste on l'a vu déjà. At-tilmidhatu al-muallimina. J'ai dit pluriel là et j'ai fait pluriel là aussi. Al-muallimina. Laqiyat at-tilmidhatu. Laqiyat التلميذات المعلمين. Donc هنا فاعل مرفوع بالضمة لأنه جمع مؤنث سالم. Attention,
J'insiste sur Salimun là. Bon, Salimun, c'est un groupe de féminin, groupe féminin, Salim, saint. Le groupe est saint. C'est-à-dire, il suit la règle At-tilmidhu, At-tilmidhatu, At-tilmidhatu. Je rajoute la lif ou ta. Al-muallimina maf'oulun bihi mansoub, maf'oulun bihi mansoub, bilya, li'annahu jam'u mudhakkarin salimun. Regardez bien s'il vous plaît, je récapitule. Al-fa'il marfou' al-maf'oul bihi mansoub da'iman. Al-maf'oul bihi, il peut devancer son verbe. Laqiyat at-tilmidhatu, donc al-mufrad yurfa' bil-dhamma al-zahira ala akhirih. Al-muthanna yurfa' bil-alif وينصب بالياء, si vous avez vu tout à l'heure. وينصب لقي أو وجد التلميذ المعلمين وينصب ويجر بالياء. الجمع المؤنث السالم يرفع بالضمة وينصب بالكسرة. جمع المؤنث السالم. Hier ou dans le cours d'avant, on a dit المعلمات أو التلميذات أو التفاحات quand c'est maf'oul bihi mansoub. Donc, جمع المؤنث السالم يرفع بالضمة وينصب ويجر بالكسرة. c'est-à-dire لازم تكون كسرة هنا. الجمع المذكر السالم يرفع بالواو وينصب ويجر لا إلى منصوب بالياء لأنه جمع مذكر سالم.